Sodoror Ruáingga bái, foinna hotá hán lagai, hodin táikkun kemfor bútore sorkaror racon hái hái. Jaház sára kiyé dec no fai. Ó Allah, Arkanor eskolar ólor bútottún, Allah, boro boro neta ólor bútottún ziín ziyólor maze asé, zoldittún zoldi rahi gorí de Allah. Ó Allah, añárar bái beradar ókkol, Ruáingga ókkol, zeto decór maze giyé, ze decór maze ze báiyain ókkol ziyólot asé, Allah, beggúnore rahi gorí de Allah. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه أجمعين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Ya Allah pak, ya Arhamar Rahimin. Ó Allah, añára zani goijjí, no zani goijjí, andárot goijjí, foórot goijjí. Ó Allah, buzi goijjí, no buzi goijjí, boro goijjí, cúthu goijjí. Ó Allah, goijjí de guná bekkín ekrar goijjí gorílam, samnor zibonot no goijjúm buli fakka fakki wada gorílam. Ó Allah, goijjí de gunár uore córminda óilam. Bandar hók dóngco gorí táikki de óile di fellum buli fakka wada gorílam. Ó Allah, toubar sompunno caraiyotore samne rakí, Allah, añára bekkúne eklasor sáte touba gorír. Allah, doya gorí, maya gorí, añára bekkúnor guná hátá maf gorí de Allah. Ya Allah pak, ya Arhamar Rahimin, aziyar mahfelor maze za kessú hotá hoilam, ín bekkínor maze zodi bul truti ói táikke de óile maf gorí de Allah. Ó Allah, añár boro bái, Allah, Abdul Hakim sáheb, Allah, nizor uggwá zerfuare hán furaiye buli hoór. Ó Allah, nizor baffaye duniyaittún furai giyé goi. Allah, Abdul Hakim sáhebor somosto makasede hasanare furon gorí de Allah. Ó Allah, zerfuare alema hafeza banai dis Allah. Allah, nizor baf zodi koborot hono ocanti táke de óile cánti di bodoli di nizor bafor kobor gorí Allah, Jannatul Firdausor bagan banai de Allah. Ó Allah, elakar maze ze somosto báiyain di Allah, coraroti ókkol goijjé otóba goríbar erada asé, bekkúnore tor naformani gorónottún Allah hefazot gorí lois Allah. Ó Allah, zetará guná hátá gorí felaiyé, bekkúnor gunáre maf gorí de Allah. Ó Allah, elakabaci bekkúnore namazi banai de Allah. Allah, elakabaci bekkúnore ettefak ettehad gorí de Allah. Ó Allah, bekkúnore musolli banai de Allah. Ó Allah, jubok báiyaindóre dariwala banai de Allah. Ó Allah, zetarattún duniyaittún maa baf furai giyé goi, maa bafor koboror roudatum min riyadil jannah banai de Allah. Ó Allah, bebsayi báiyaindóre bebsar maze borkot dan gorí de Allah. Ó Allah, Allah re, zetará amir sáheb ókkol asé, tobligi ham gorédde asé, bekkúnore tobligi hamor maze beci beci hissá loinna banai de Allah. Eklasor sáte tobligor ham gorí faribálla kobul gorí lo Allah. Ó Allah, hás gorí ere añár abba duniyaittún furai giyé goi. Allah, koboror maze hon obostát asé no zani, aziya zodi duniyaittú aito, mahfelor maze aito. Allah re, koboror maze hon ocantit asé de óile, Allah, añár bafor koboror maze nuror batti di for gorí de Allah. Ó Allah, tor jonnotor nazu nemot buk gorai de Allah. Ó Allah, guná hátá táile maf gorí di, koboror roudatum min riyadil jannah banai de Allah. Ó Allah, e bollokottún aró zedún mara giyé bekkúnor koboror Jannatul Firdausor bagan banai de Allah. Ó Allah, añárar gura gara báiyain zun asé, ó Allah, talibe elom ókkol bekkúnore aleme hokkani robbani banai dis Allah. Ó Allah, Arkanor mujahidin báiyaindóre kobul gorí lo Allah. Ó Allah, mujahidin báiyaindóre kobul gorí lo Allah. Allah, mujahidin báiyaindór somosto zoruriyat ókkolóre tor gaibi házanattún furon gorí de Allah. Ó Allah, Arkanor eskolar ólor bútottún, Allah, boro boro neta ólor bútottún ziín ziyólor maze asé, zoldittún zoldi rahai gorí de Allah. Ó Allah, añárar bái beradar ókkol, Ruáingga ókkol, zeto decór maze giyé, ze decór maze ze báiyain ókkol ziyólot asé, Allah, beggúnore rahai gorí de Allah. Ya Allah pak, ya Arhamar Rahimin. Ó Allah, zodi guná hátá tar dóile kóma gorí de, Arkanor híro banai de Allah. Ó Allah, añára beggúne dorhásto gorí de, kempor zibon ar bála no lagér. Allah re, Arkanor maze loi zaiyóre, masajid, madares, marakez, makateb ókkol kayem gorí, Allah, qala Allah, qala Rosulor awazore bulondo gorí, Allah, dinor dawotore beci beci prosar gorí, Arkanor maze añára beggúnore bacinda banai de Allah. Ó Allah, Mog bagire halak gorí de Allah. Borma sorkaror dilor maze raham dhali de Allah. Ó Allah, Filistinor mujahidin báiyaindóre kobul gorí lo Allah. Ó Allah, bidiyo dedde óile nizor sógor faní raái no fari. Ó Allah, bilding bángi táki giyé goi. Allah, fañs tak kúli haçi haçiyóre, bilding ókkolor bánga haçi haçiyóre, gura gura masum bacca ókkol, Allah, hoi hoi dhakedde Malik. Allah, tui raham goríyóre Filistinore azad gorí de Allah. Ó Allah, Israilore dóngco gorí de Allah. Ó Allah, añárar torfóttu huzur pak sallallahu alaihi wasallamor hañsé házar házar durud salam foóñsai de Allah. Ó Allah, añárar dua zodi kabile kobul no ói, huzur pak sallallahu alaihi wasallamottú faile añárar duare kobul gorí lo Allah. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وارحمنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين.